Thangnai salni saltham swkango 41 Ompi Nagar mondol bai khopjak Tipra Mothani adongrok 37 family ni 98 voter Tipra Motha yakarwi BJP o joining khlaimani no tatal hwnwi Tipra Motha song press meet khlai samani yagulo tini haini hai a tatal hwnjaknairok Tipra Motha yakarwi BJP o joining khlainairok sak baithangno bachai sai khna rwkha. Tei a BJP o joining khlainairokni mung wngkha Rupsadhan Jamatia tei Katihori Jamatia. Tini borokni nije nijeno sak baithangno sawi haini hai press meet khlai sakhlai rwphikha. Abo kubuino hwnwi no naitugna chaya kwrwi hasteni khorang mangpili o. 2021 o khomota mamani pore o, sorkar phaimani pore o, naito lama tungsa khaijak ya, twi kaisa sujug rwjak ya, bibhinno dabi theke bonchito wnglaiwi tongo. Boni pore o hakhe phano chwng chini andolon no mwthangwi tongwi chwng haino hai 2023 o thansa hwnwi Tipra Mothano haino hai jitorwi rohor phiyokha, oro jaga Pathanlal no chwng swnakha hainwi borok sao ano. Phiyaba chini kichu kwrwi kha chwng je chini je tong kwrwi wak tok phalwi jeta andolon khai phaimani kichu chwng phol manliya. Borok sakha je chwng je dabi naimani rokno jodi puron khaima kha hwnkhe chwng je khaimani thani bo thang sinai ba chwng omo sinai samil wng sinai hwnwi borok gusona rwkha. Hwnkhe ang sakha borokno, nirok sothik somoyo siddhanto namani kaham no. Sorkar o tongya khe jekuno jeswk baigo tei phano sorkar bai kwrwngya khe sorkarni sohojogita manya khe cholai manya. Abo to ang samani ya, jotono haino sao, hai hwnwi sao. Hwnkhe chwng nugwibo tongo. 2018 o 25 bosor CPM ni sasonno khomotano swbaiwi 2018 o Bharatiya Janata Party ebong IPFT jute sorkar je phaimani, phaimani pore o jeta vision document hin narwkmani abono okhor okhor palon khaila. Taboroni bura buri rokno pension 2000 ronai hwnwi rolaha, kormochari rokno 20% jeta omo ronai, DA ronai hwnwi bo rolaha. Tei nini Kisan Samman Nidhi, abotwi rok bibhinno je vision document ni nini istahar narwkjakno thum-pari puron khai rolaha takhuk. Hwnkhe borokni jeta demand khaimani hwnkhe borok samani, chini twi baglai para kotorma, kisu melsi, kisu ongso, tei nini Juddho Bahadur, Sodagar, tei baglai tinta para, tei Gamaisora o chwng parani thangwi chini Gamaku bazaro chwng bai 3 kilometer rasta omo thangwi chwng ration sutokgani. Ompi bazarni phaikhe se oro hai sutokgwi oro kwdwkma khlaiwi chwng phaiyani onek kosto wngha. Hwnkhe chini bagwi ba ration shop rok chwng alada khe manani ba chini omo o tode tong. Borok ano salha hwnkhe nailai mano. Chwng dabi khlailainai nwng bai ang bai pal pal khe. Tabuk khoroksa dabi khlaimani bai cholaiya. Pal pal khe jotono khorang twi salai sinai, akheno dabi manani sombhob tongo. Agi bo chwng salaijak chini oro ang Amarpuro abo bai salaijak, chini food inspector bai salaijak, Chakma babu bai borok je sao. 300 ni upor jodi tongkha hwnkhe oro jaga kaisa ration shop khulok mano. Abo hai provision tongo hwnwi sajak. Hwnkhe sei subadeno chwng omo hai khe romani sombhob tongo hwnwi ang salha. Hwnkhe auto permit rwnai hwnwi bo je omo samani prolobon phunugo hwnwi sao Pathanlal jeta samani oroni MLA. Auto permit bo rwui tongo. Thangnai o Twidu o 10 ta, Ompi o haino hai tabo itimodhye 20 ta roi rwjak. Ompi, omo bo chini Ompi bai akom bai hwnkhe tabo haino hai 20 ta hai hai borokni omo pathokjak. Hwnkhe rwui no tongo hwnkhe ba auto permit rok ba mani sombhob tongo hwnwi ang bo soino sata. Jeta rwma mani no ang bo seta. Phiya ba borokni mane allergy. Borokni bwskango allergy khe phai thang. Mane oro jaga Rupsadhan Jamatia hai borok rok, je Joyhori Jamatia hai borok rok, je Jayanta hai borok rok, Ramkrishna hai borok rok, Kartik Hari Jamatia borok rok, borokni netritwe si oro Tipra Motha cholai tongmani ba borok thang pai ha hwnkhe ani bobishoto ekebare zero wngwi thang sinai. Obo sibla borok allergy wngjakmani ba. Boni bai ang sanani muchungo chini oro Ompi constituency ni je MLA Pathanlal Jamatia no, bo Nogendro ni, Nogendro Jamatia sorgiyo ma Nogen, chini khoroksa tongma ma hwnai chwng ma Nogen no chini omo se hwnmano guru. Bo chwng bai baksa hani bagwi, desoni bagwi khorang tisai thangjak. Ang bono phano muito, ang bono muito ma khe ang tabuk bwkha muktwi kwlai. Jatini bagwi kok sai tongphuru ei borok rok hasita rwui hingsa khlaiwi Nogendro Jamatia no bokhorogo petrol rwui hor rwani hwnwi hwnjak hwnai rok. Tabuk borok se tabuk Tipra Motha hwnwi dophani bagwi kok sai tong. Norok bisas de khai. Chini Nogendro Jamatia ADC no power toboni more power hinwi dabi khai tongphuru bokhorogo petrol rwui hor rwnai hwnwi hwnlai oborok ei bekti rok. Takhuk bukhuk rok uansugwi naidi je bo samani bo siya ang boro achai, boro jaga tor, bomo ani kami, abo kono kisu khoj khobor naiyawi borok ano hai ojotha omo khaio, hoirani khaio, ba prolobon phunugo, omo hai sao. Kwbwi kono chwng jeta nuk tongmani no chwng sao. 2018 o sorkar phaimani pore bo Bharatiya Janata Party tamo rwya tongkha. Bomra, bomra hi chwng hwnmani no hathai kotor hwnwi swnamwi rwkha. Nini Biman Bondor no Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni kaisa bumungwi khai rwkha Antarjatik Biman Bondor. Ha? Tei rail ni poriseba jebabe wngwi tongmani, abo norok nuk tongbai na ble? Bharatiya Janata Party sorkar phaiwi no je chini Tipra Motha khainai rok bo Delhi o Jantar Mantar o onoson achuknani subida mano. Wngya khe maya se wngkha rail poriseba khub kaham. Sei karone thangmano. Bujikha de? Boni bai takhuk bukhuk rok bo siya. Swba dophani bagwi samung tang tong. Obono bo siyani bagwi bo omo hai kok sao. Boro sao saphaimani chwng khnao. Je onnai babe borokno nahawi borok kaham. Chini borok sorol, omo sorol borok mangna. Acha, tei kisa swngmung gaga. Thangnai 28 tarigo je chini oroni MLA borom gwnang Pathanlal je kok samani oro Twibaklai parani hinkhe chwng sujug subida haya khe ba wok tok pun si nangya, chwng greater si nango hinmani bisoi no twilo tamo sanani nwng nai? Ba o bisoi twi nwng tamo feedback rina nai? Kok khe hai si. Borok chwng jara tangwi chanai rok. Borok mal matani upor no nirbhor khe ma chole. Musuk masa phano o tongkha hwnkhe si, tok masa phano o tongkha hwnkhe si, wak masa phano o tongkha hwnkhe bobisyoto jekono samungo samung thepa mano, nijeni theka. Tei borok ba chwng kaham kwrwng mang tongya, kubun kwchang bibhinno rokom podre pod rugi sugi phai mano. Aphuru hwnkhe ani tok masa phalwi phano doctor bithi cha mano, ani omo phano wak masa phalwi phano ang mane Agartala rogo chikitsa khaijakmani omo mano. Omo hai khlaiwi tok wak no samung nangjago. Thik ase, Pathanlal babu bo wak tok samung nangjagwi phano khna, boni para Kunjumura o le kwbwi no khna o wak tok kebo ma riya. Haipha borok tok chaya kwrwi. Wak hambo chao, tok hambo chao. Haipha ma riya. Twi bolai rok phaikhe le wak ham chable borok bo. Hai de ba? Hwnkhe ani borok rok tok wak bai se ortho uparjon khainai hwnma se bole oro se sai tong rwkha. Twi balai ni borok rok naki wak nangya, tok nangya, nok nangya. Sudu nationalist minded. Bo bwkha kaham, borok ha se naio ha. Nwng ha naio hwnwi Pathanlal 2 mas beton naiwi tongdi hwnwi bono hwnwi laigra di Pathanlal no. Bo beton naiwi de tongno. Bo to MLA beton mai tongla tabo. Akhe bwla ang bono MLA beton no kham rema hai. Kok sok phai ta. Haiya de. Bo MLA beton naiwi tongnai le dole 2-3 mas. Ba khe ani oroni, oro twi baglai parani ani takhuk bukhuk rok. Borok bwswk jora tei khe cholai no tong, ang sima se bo se sino. Thik ase, tini oro mama Sanjoy, ani mama Sanjoy jodi ani Ompi hi hwnkha khe ang kha kwchang khamo. Bo ba Pathanlal bai ani phaiwi ba ani Ompi o tei waisa Sibnath Jamatia phai hai khe phai khe step nanai rok ba sai tongma ano ba. Omo ba maino phano mwkhra humki rok hwnma sible. Haiya de. Ang boro tong, boro cha, boro achai. Bo si siya khe ba khe khuk pelang ba. Omo hai rok ta. Boni bagwi borok je uanajakha, chini Subhas Babu to gamako moyal si sai pai sibo. Gamko baja sa si honung ya, mane nervous wngkha ta. Nini 2023 February nirbachon wngma si May o khe si, February, March, April, May o khe si borok doroner kaisa samil wngjak, jogdan sobha wngjak hwnkhe ba nervous wngwi thango. Kok se sar manliya. Omo hai obostha. Boni bagwi ang sanani muchungo, oroni borok rok ani khajani takhuk bukhuk ani oro borok mama no bo swnglaikha, bo ani amani buphayung Nolini Kumar hin borok sajakkha. Bono bo thwi tongmano hai tama chama nahawi hai swnglaikha. Mwtwi hai tongkha hai bo ma sajakkha. Bo bo ang siya. Hingke Shibnath Jamatia ba auto permit rok ronai rok hai problem phunu bole ang khnaya. Khnaya ba khnaya sa ta bo ba. Ai bas ang khe ma saka je roi tongma nukma ba. Tei bolai rok motamuti borok romani auto kwbangma wng tongo. Ompi nogoro sinai nai khe chwng sorkar phai auto romani kwplwng wng tong hamle. Agami dino hai hai rw phiyani tei 20 ta quota ma wi roi rohorjak abo bo hai phai phi na. Hwnkhe tani chwng dala sanai le. Chwng twmani dala sanai. Chwng jonmo theke si dophani bagwi samung tangwi chwng haphar kosorte, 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 kosorwi chwng tabuk dewalo se chini phikung thapjak pailha. Tei chwng hakhe tongmani nailiya. Chini borok rok, chini dopha rok, dophani bagwi kok sa phaiwi chini dophano se omo dukaro. Chwng nugwi phaio, chini baba songrok miya chanai, godok chanai, jindabad, kwchak buya, kuphur buya, buini tola tonglaiya, tonglaiya hwnwi aphuru tangni hai omo sasi kwrwi cycle bai si mai khaui omo mai omo laiwi. Buchikha de, ha nai phainai rok, phiya ba ha manliya. Semacharan, Sorgiyo Semacharan Tripura kwmaima thang ha, Nogendra Jamatia kwmaima thang ha, Rabindra Debbarma songrok kwmaima thang ha, ha nainai rok. Ha poja poja khe chwng katha bai khe bak rwjak ya. Ha twmano ha mano ho, hwnmale chini ain pass wngwi chwng chini power ma khe se bono se ha ma mani hwn. Chayai nungyai nwng hani bang dabi khaimani de ba? Khe de khaimano? Khaimaya. Bono ang sanani muchugo, chwng jani jan nukhungno thikna khlaiwi khaina rwngani chesta nabai jagra de takhuk bukhuk rok. Sorkar jekhane tongo, sorkar chini sorkar rokni samung tangwi tongo. Nok sara Tripura o tabuk sabka sath, sabka bikas, sabka biswas, sabka prayas no mul montro khlaiwi bibhinno jaga o, mane ei sara Tripura o samung tangwi tongo. Tak bo chini 25 ta bosor CPM 55 hajar se nok rwlangmano. CPM sorkar tongphuru tabuk Bharatiya Janata Party 5 ta bosorono 1 lakh 55 hajar nok rwlangjak. Ha? Abo ki thwng tongma de? Kebono kwchak kuphur hwnliya ble, jotono nok swnai rwkha ble. Mairung free cha rwkha. Kisan Samman Nidhi hi bosoro 6000 taka nwng mungsa samung khaiwi dai rwkha. O bai khe chini Bharatiya Janata Party sorkar phaiwi jonogonni bagwi sujug tang. Tabuk bagan rw phinai. Thik ase, Tipra Motha sorkar phaini bagwi khub chesta nalha. Chwng agi pha sao, nirok ancholik dol kokhono sorkar phaimaya. Jonojati songrokkito ason matro 20 ta, sorkar phaini hwnkhe koita seat nang hwnmale 31 ta seat nango. 11 ta seat borok tei bara manai ba manya. Jekhe phano nini jekono ekta national dol bai ma kwthanai, ma kwthanai. O kokno chwng sao. Mo se borok le ekok se phainai phi. 13 ta maha, 13 ta mano se hwno chini madam pathak kina se borok power kwrwi ko 13 jona oi. Bono sorkar bai tong thik ase, Pathanlal jodi sorkar ni pokhe jodi tabo MLA wngmani hwnkhe bo upojukto power mankha mung. Bo oro jaga sara Ompi mondol ni jeta samung hamung thung boni yak twi chole kha mung. Phiya bo birodhi agwi chini ma Nogen ni kokno bo salangjak. Bo oro birodhi MLA khe ma tongphuru bo block bo yapri para de roima. Ain, aini lama se hingo. Abo Pathanlal ni muchuk twi hinya. Ain, aini lama se hingnai. Aino je tongmani bo se wngnai. Mani bai ang sanani muchugo. Oroni ani khajani takhuk bukhuk songno kuno wana wani kok kwrwi. Sorkar nirokni gandaro tongo, nirokni paseo tongo. Delhi bo sorkar, Tripura bo sorkar. Wana wani kuno kok kwrwi.